ibaze gukoresha abantu udahemba ariko bakirirwa bakora agahembo zero. Kazi ipo umushahara hakuna. Ubwo akazi karahari mugabo nta mushahara uhari. Ngo niko basokuruza bacu ndetse bari babayeho. Nikwirirwa bakora batunuka ariko atamushahara. Aho umushahara ari inkoni niko bari bibereyeho. Nyamara ngo bakuwe iwabo bari basanzwe babayeho neza, baterekera basenga imana z'abakurambere muri Afrika, atavyaha vyagwiriye kandi batama mu rusengero canke mu musigiti buri munsi. Ariko kandi burya bakanumvigwa. Ntacyo ngomvya kuvuga mutumva ibindi. Icyo mugomba kumva ni kuri Malengo Media. Iki kiganiro naco citwa Malengo History nkuko bisanzwe. Malengo Business niyo mizero y'abarundi bose bakeneye kugura ibikoresho byose bikoresha umuyaga nkuba. Wifuza ama ordinateur, ama écran plat, ama television agezweho n'ibindi nk'amakinga, projecteur, ama bafle, ama tapi, eka n'ibindi mukenera byose mu buzima bwanyu busanzwe bwa misi yose. Cyangwa mukeneye umufundi y'ibinuje iyo bakorera ivyononekaye muhira iwanyu. Byose twakure kuri 68 tuba tubikire. Ariko reka dukomeze tumenye ngo byagenze bite basokuruza bacu muri Afrika icibwa amaboko umugabano wari ukize. Dufise buri kimwe mpaka uyu munsi kiracyahari. Ariko Afrika burya nako hakundi usanga nyene dufise ibintu mugabo atakintu bitumariye. Kwa kundi amazi akihari mu mpange, kwa kundi uwambaye ikirezi atamenya ko cera niko twari twibe nuko niko tukibayeho. Dufise byose mugabo turakenye, dufise injya mugabo turashonje. Buri kimwe kiri muri Afrika pe. Dufise irani mu mugabo nta muyaga nkuba tugira muri Afrika uhagije. Dufise zahabu mugabo abashinga igiciro cya zahabu n'abazungu. Dufise ikawa mugabo abayungukamo n'abazungu. Ariko dufise buri kimwe ariko gikamera nkaho mengo twarabibikijwe gusa. Kwa kunubwira umuntu ngo uramfatira gato ikindi gihe burya nzoza unsubize. Urumva ntikiba ari gwawe. Mwe bigeze gucapa iyo hanze bacapa umunyafrika yicaye kuri zahabu yambaye impuzu z'ubushwambagurike zacagaguritse akenye pe agowe kandi yicaye kuri zahabu. Urakina rero kibaza ibyo nibiki. Hari impamvu Afrika vyapfiriye aho vyapfiriye naho ubucuruzi bwabaye transatlantic slave trade. Ubwo rero ubucuruzi bakora na buri kimwe umuceri, isukari, ikawa, ivyo vyari mu vyibanze byose bitezwa ndetse bikorwa n'abirabura. Barakwereka muri West Africa, muri Afrika y'uburengero hafise amateka menshi n'ubukoroni. Ari naho benshi bagiye bava bagiye hanze. Niyo mpamvu uyu munsi muri Amerika abantu bitwa ngo barirabura bajya bose baje izibande. Ugiye gucukumbura usanga bakomoka muri Afrika kuko benshi baragiye batwawe. Sidi kuvuga bagende kuvuga basekuruza babo. Nabandi nta munyamerika yirabura baho nabaho. Nk'uko atamunyamerika w'umuzungu abaho. Oya bajya bose ba Trump ugiye gucukumbura usanga baragiye bahunga agatotezo n'agahamo kamadini yabereye mu Burayi. Nabo tuzobisubiramwo tumenye amateka. Niyo mpamvu ndetse ikiganiro cyitwa Malengo History cyaje ku bwana mumenye ndetse imvo n'imvano y'ibintu vya kera ngo vyagenze biti binabijya. Ni Malengo History. Ubwo niba utaragira subscribe rero uvuze ngo amateka agiye gucika ku bwinshi kandi ari ikiganiro kiza kabiri ku munsi. Ubwo urumva turacari kumwe je namwe sibyo. Muri Afrika y'uburengero rero aho hantu ndetse hari yasanzwe ari ubukungu canke se economy. Iyo tuvuze economy ndetse ni ivyinja n'ibisohoka bituma abantu babaho neza mu buryo bumwe canke ubundi. Hari economy hari ubukungu aho hantu muri Afrika y'uburengero kandi hari hifashe hasobanutse. Bivuze ngo ubugeni yari hari ikindi kandi imiti ubuvuzi bwari buhari. Iratugora kumva abanyafrika ko byinshi mu vyatangujwe mu isi vyahereye wacu pe. Ngomba kuvuga iki? Ngomba kuvuga ivy'ubuvuzi. Ariko mwari muzi ko icyo bita cesarienne C-section ibi inyu mugore usanga vyanse ko vyara bikaba ngomba ko mubaga. Mwari muzi ko vyahereye muri Afrika mu Buganda hirya y'u Burundi gato. Nta nubwo vyahereye hanze ya kaminuza ya mbere yahereye muri Afrika. Guharura Afrika nuko bigoye kumva ariko niko kuri. Ubwo rero
iby'ubuvuzi, ubugeni ndetse n'ikoranabuhanga. Ibi byose burya ukurikiranye neza byahereye muri Afrika ndetse muri West Africa. None se abarundi baho hambere baza ngo bamenya gute iyo umuntu agwaye ko bagomba kumuha umuti w'amazi wo kumija, umuti w'ifu? Ibyo byose abana baravyiga muri segonderi. Kubera iki? Ntivyari bihari. Ayabaza ngo imbere yuko paracetamol ziza iz'abazungu zigukiza amagabo zikagusiga imvune n'ubugwaye ejo, wibaza ko bitaraza abarundi baho hambere bativuza, barivuza bakanavura. Make rero abazungu baje gufatiraho kuva iri hasanzwe nyine babiteza imbere ngo umuti w'ikirundi ni w'ikizungu, ariko nta muti w'ikizungu baho, barahindura gusa ibya bindi nyine. Umuti w'ikizungu baze bawukore mu muyaga tumenye ko ari w'ikizungu, mugabo nta w'ikizungu baho. Ibya biti nyine byo muri Afrika bakomeza gufata bagahingura. Ibyo rero hari hakiri muri Afrika, byose bari bihari muri West Africa, ni kuvuga Afrika y'Iburengero. Kandi bari babayeho ndetse mu maraha menshi bafise ibikoresho nk'umujumbu, zahabu na terakota. Terakota bayikoresha mu kubaka no mu gukora, mu kubumba inkono. Terakota urumva, ibyo ndetse ngo bari basanzwe babikoramwo ubucuruzi n'abanyaburayi. Niyo mpamvu burya uyu muntu bamugendana niwe jo azahaguhemukira. Ni kuvuga ngo West Africa cyangwa se Afrika y'Iburengero yari isanzwe ikorana nabo, ikorana n'abazungu, baza bakagura bagataha. Abazungu umunsi umwe ati ariko ibi tugura tugataha, ariko umunsi umwe uwo bibeta akabihererana. Urakina ariko ivyo bapanze gahunda. Ariko abanyaburayi biciye muri Afrika y'Amajyaruguru bakomeje gukora ubucuruzi bivuye muri West Africa, Afrika y'Iburengero, baganisha muri Afrika y'Ubuseruko. Bakoze ubucuruzi mu kingo cy'imyaka kibinjana, maze ngo mu kinjana cya 15 abanyaportugali bakurikiwe n'abadaci n'abafaransa hamwe n'abongereza ngo baje kubigenza gute rero. Abo nkubwiye ukuri kubona bari gukurikirana, bafashe amato baza muri Afrika y'Iburengero. Abacuruzi b'abanyaburayi bafata abacakara mu bitero, barangije bongera kandi babagura no kubanyaburayi bo mu micungararo. Abanyaburayi baje bakubita abanyafrika muri Afrika y'Iburengero, bakubita ibimoko bakameje bagufitse n'inkoko. Buryo mu mateka kubwira yuko ndetse hari n'abandi bagiye muri Afrika y'Amajyepfo, bari muri South Africa. Abambere baraje barahagera, bakimara kuhagera kuko mu Burayi buryo hambere bari bakenye nabi cyane, kubera wasanga ari ubutaka bwuzuye ndetse cyo twita maneje, kandi mu maneje bega niho kubita isuka ngo urime ntibishoboka. Ico gicu bakoze abanyaburayi bakimara kubona ko bagiye kwicwa n'inzara, barakubira ngo inzara burya ngo icisha ubwenge, ubukene bucisha ubwenge. Baravuga ataha ni ko tutarima tuzobaho gute. Abanyaburayi babanuka muri Afrika, bakimara kuza muri Afrika y'Epfo bakubise isuka, babona isukira mata, bamara gutera bikimboka bikanaga. Baravuga ati yamaye isuka kweli. Abwira bene wabati bave tubabwire tubonye ubutaka ino muri Afrika, ahubwo ibanguka bigishubusha. Abanyaburayi baraza bisuka muri Afrika, bakimara kugira muri Afrika y'Epfo. Ico bakoze muri Afrika y'Epfo, baragiye bakora gahunda zabo, bakomeza kuza. Noneho abanyafrika yefata ibi ni bikwiye umuzungu akomeje kugwira tumuteye. Noneho abazuru bazana amacumu n'imyambi ngo baje kugwanya umuzungu. Abazungu bari bake cyane pe, bare ingabo canka abasirikare bangana 300 bonyine. Amateka arabizi, bafise za nkurasa rimwe uhongera kandi ugapakira gunpowder, wabara gupakira igashuha ukabona kurasa. Umuzuru, abazuru baza ari 15,000 by'abazuru ku basirikare 300 b'abazungu. Uyu munsi umuzungu arakubitwa aratuzwa, umuzungu asubira inyuma. Umuzungu ati urabesha, jewe asubira inyuma, subire muri bwa bukonje bw'Iburayi, nongere nkubita isuka byanke kunaga, nongere mbe mu bukonje nihishe, nabonye aho nshobora gukubita isuka rimwe nkarima nkimbura. Barakubesha, barongera baritunganya bagaruka ari truwase, baravuga bati ubu rero gahunda saa 50 muri twebwe turaza kubasharije no kurasa abandi bari nyuma saa 50, turasisha inkoho imwe duhura inyuma aduha yindi yapakiye dukubita umunyafrika. Okay, biga imitwe. Ubwo hari babiri bafata ibirindiro, umwe babiri n'inkoho zibiri nyine na gunpowder.
umwe yaheza kurasa uri nyuma yamaze gupakira indi nkoho amuha yamaze kurasisha abarayikokinga muri ubwo buryo abanyafrika ibihumbi 15 barakubwira ngo bitarenze minota 10 bamaze kurangira bose icyarimwe abazungu bafata Afrika y'Epfo batangura kuhaba birakomera ku buryo hari asegeye bahafata nko umengo ni wabo nyine iwabo gute niyo mpamvu n'abamandira bose bajya bavutse basanga abazungu baharireka urabirukana gute ko bahafashe kera biciye muri ubwo buryo Mandela ati rero mwe mugomba gutuza abantu nta n'isoni abazungu turabakubita n'ivumbi ritumuka abazungu baraha bahafata nk'abo kubera bahavuki uhere muri ico gihe cya kera cyane abazungu bati mwe turahaguma shabara babesha ubwo abazungu barahaguma ku buryo bagomba kubigarurira bibagira ko bahatse umuntu yirabura hatangura apartheid muri Afrika y'Epfo ubwo amateka tuzobigaruka ko nave tumenye gahunda uko yagenze nari kubabwira uko abazungu bagiye binjira muri Afrika muri Afrika y'Epfo ho bahinjiye nk'abafise gahunda yo kuhaguma ariko muri Afrika y'Uburengero ho baje gufata abacakara uko niko bagiye babatwara muri bwa bucuruzi transatlantic slave trade ubucuruzi bwambukiranya inyanja ya Atlantic ariko kibazo ko badutwara basoko bacyo nuko bagenda abana bato bakabazirika ku buryo bakubwira ko rimwe bafata umunyururu bakawucisha ku rutugu apana ngo hejuru ya bagacumita ku rutugu bagahingwa nyako yo gucika ari amahigwe zero kindi kandi abandi ku nkaranobe aho mvuze igisho y'ikirenge akakanu kameze nk'umunsi w'inyuma bagacishamo shawo ubwo upfo birakuraba kandi iyo waruha bakabana ko ugiye gutinza abandi ebana baragusigaho nta mifyinato ugasigara uzengaho onye bakana kwicada iyo muzungu mubona ariko mwari muzi ko kugira ngo ubwo bukoroni bube ko byavuye ku muntu yitwa ngo ni Bibiliya ujya ngo Noa ngo yaranyoye araboregwa kimara kuboregwa bo ntivyavuye kuri Bibiliya mugabo Bibiliya ibifise mu ruhari kubera bayisobanuye nabi nabisegureho muri make Noa ngo yaragiye aranywa kimara guhangayika kimara kuva mu bwati bayo mwuzura akabona abantu yabona ari benshi bamukikuje avayo asanga harira yasa n'uwahungabanye gato aterigiti cy'umuzabibu nimba ari umuzabibu nyine arangije aranywa biramurenga araboregwa agwa ubwambure buri hejuru sasa umwana yitwa Hamu asohotse asanga muzehi ivyangombwa biri hanze aravuga ati harahiye arasohoka gufuka se ahita hamagara arahuruza yemwe ni kuvuga bakazana n'abarumunabe barangije baraza mu gatondo rero sha muzezi maze kumuva ko no amenye ivyo Hamu yakoze ati koko Hamu yakoze ibyo aramururiza hakumfuka avuma Hamu sasa uko byagiye bikurikirana uyu Hamu bavuga Hamu ngo yaragiye umunsi ukimara kurangira arasigaye abantu bagera kuri hafi 8 ni kuvuga abana 3 bano n'abagore babo n'umugore bano cyabaye rero batangura gusanzara Hamu rero biravuga ko ntiyirabura ubusanzwe Hamu ya arakubira ngo Imana nta muntu yirabura ngo yigeze irema theologians hamwe bizi vy'Imana nibiki bagiye basusengura ngo nta muntu yirabura yaremye usanga uruko bagwirabura ngo aho gwahagiye kuva ndi kubabwira amateka aho gwahagiye kuva ngo nuko Hamu yafashe inzira afata inzira ya Afrika kubera ngo hari izuba ryinshi ngo uko imyaka ice bita evolution uko imyaka yagiye simburana aje kugera igihe rero izuba abagiye bakomoka kuri Hamu kubera baje muri agace ko muri Afrika y'ubusore ko gukomeza pakino izuba ngo riramukoma mpaka igihe ndetse iryo zuba ryaje guteza ibyago birangira izuba girabujura ukuba ngo niyo mpamvu usanga abantu bo muri Sudani ngo birabura kubera iki izuba ryinshi ubwo ivyo bintu kugeza uyu munsi ntibirasobanuka neza ariko nagomba kugira ni hamwe umuvumo Hamu yahawe kuba yarahuruje akaba yaraje agana muri Afrika niwe watumye uwo muvumo ndetse abanyafrika bose basa nka umengo baravumwe uko no yaravuze ngo wewe uzoba umuja wa bene wanyu niryo jambo ryasoba terega Imana yaratanze no yaravumye umunyafrika ko azotubera ndetse umuja kuko Yafeti hariho Yafeti hakabaho Hamu na mwene wabo wundi nyene nibagiye ubwo babiri nako ni Shemu yavuyemwo abanyesirayeli ngo Yafeti avamwe abazungu ane ngo Hamu yavumwe avamo abanyafrika ane yatanze ko azokolonizwa ku muvumo watanzwe na Nowa kandi ngo nuko byagiye kurangira dukolonijwe kubera ijambo riri muri Bibiliya mu gitabo cy'itanguriro hafi ku 9 nimba ntibeshe kubasomyi barabizi
uko kuri niho kwatumye ubukoroni buba. Abakozi b'Imana ngo ya Imana n'abatanze abanyafrika rega mu bakoronize nta ribi. Twarakoronijwe tumererwa nabi. Ariko uravye neza muri Bibiliya Imana ubwo yaravuga iti gose ubucakara ko bwemewe. Uko urumva ngo namwe baja mu bubahe basohuje. Ubwo se urumva Imana imaze kuvuga ngo namwe baja, urumva ko ni Imana idahakana ubucakara. Ubwo amajambo ari menshi yakomeje gutuma ubucakara buba. Reka dukomeze n'akandi gace ka gatatu kava kuri ubucuruzi, ariko banza mukore subscribe nkuko bisanzwe. Mu biganiro n'akagaruka rega ni kuri Malengo Media nkuko bisanzwe. Ikiganiro ni Malengo History canke Malengo History.